Kejepit kaki engkong. Nggak sengaja kejepit kali. Sama aja engkong. Bang Memet. Apaan? Monyet kakinya ada berapa? Nah, kalau itu tanya engkong. Ngapa lu nanya sama gue? Emang gue monyet? Udah. Sekarang kau mau tanya, siapa di sini yang mau makan? Saya. Emang kenapa sih Dina, Mak? Emang lu nggak tahu? Bini lu tuh suka menyerocos juga kalau mak nasihatin. Makanya lu jadi laki jangan lembek banget. Kenapa sih bikin malu mak aja lu? Jangan takut sama bini. Mak, yang galak itu si Papi sama Dina. Ih, mak yang nggak tahu aja. Ya kan, Pi? Iya, Mak. Udah. Pokoknya mak nggak mau tahu. Mulai sekarang, lu pada ajarin bini-bini lu supaya punya adab. Iya, Mak. Bukan mak gila hormat, tapi mak pengen punya mantu yang beradab. Jangan Iya, cantik-cantik berilmu tapi nggak beradab. Iya, Mak. Udah. Hormatin nih mak nih. Iya, Mak. Iya, Mak. Nanti kita bakal ajarin deh bini-bini kita. Yang? Nah, gayanya lihat. Gayanya. Gula Misro dateng. Udah, Mak, maafin aja, Mak. Semua kan anak mantu emak. Mereka sayang kok sama emak. Tumben bener ngomongnya. Ada lu tuh. Mak, maafin ya, Mak. Semuanya sayang emak. Emak, emak. Waduh. Jangan rebutan kayak orang kelaparan. Ah. Tangan saya dulu, Bang, yang masuk lubang, Bang. Lubang toples nih. Ih, Bang, keripik pisangnya ribet banget sih, Bang, hidup lu. Atu-atu, tangan gua dulu, tangan lu. Hei, abang lu lagi ngomong. Ini kan lubangnya satu. Urusan makanan lah, lo. Ayang. Main nyamber aja muka abang lu nih. Seret, Bang. Bapak lu pada kemana? Ada baru pada selesai ngaji, ah. Oh. Ya udah. Lu panggilin papa lu, siapin makanan ya. Kita pada mau makan. Ingat, sebelum emak teriak. Iya udah, Kak. Makasih, Yang. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Wa Salah tuh mah bacanya salamun. Salah apaan sih, Be? Emak tuh bacanya salah tadi. Banyak orang yang bacanya kayak gitu. Di mana salahnya? Di situ tuh kudunya ada ikhfa, sama belakangnya tuh kudu dipanjangin. Nah, emak kayak gitu mah ngerti. Lah ngapain kagak dipakai sama emak? Tadi emak bacanya bener. Coba kalau lu gimana? Gini ya bacanya nih ya. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Itu kan mati ketemu kop. Persis, emak juga bacanya begitu. Tadi mah nggak baca. Ikhfanya tuh mah nggak baca tuh mah main robos aja tuh. Udah. Lu udah baca Yasin belum? Udah tadi di depan. Cakep. Tabarok sama sejadah? Tabarok sejadah, Yang penting tapi udah yasinan. Ih, pan itu hadiah buat abah lu. Lu harus terus baca dong. Kan ini malam Jumat. Udah tadi yasinan di kamar depan. Udah ngaji. Yaudah, kalau gitu lu mendingan ajarin mak ngaji. Daripada tanggung-tanggung lu cuma protes doang. Mendingan lu ajarin. Tadi diajarin dikit-dikit. Dah. Be. Ya elah tuh anak, bisanya protes aja, bukan ngajarin. Ini juga nih ya. Ini harus jadi perhatian buat lu ya. Lu inget baik-baik nih, ya. Lu juga jadi orang jangan suka suudzon, ya. Kalau ngomong juga tuh jangan asal jeplak lu. Makanan kali jeplak. Geplak. Yan, kalau gue perhatiin lama-lama suara motor lu tuh makin kenceng ya. Knalpotnya asapnya kemana-mana. Ganggu tetangga, hati-hati, disambit orang lo. Bener. Lu dengerin nih, Yan. Lu juga kalau ngomong sama emak, lu saring dulu. Jangan lu aduin, semuanya lu aduin. Ntar ujung-ujungnya gue yang disalahin sama emak. Terus aja, Bang. Terus aja semua kesalahan dilimpahin ke gua. Memang lu? Habis lagi teh gua tumpahin ke lu bentar lagi. Elah, uuk. Tumpahin. Udah, gini, dengerin gue nih. Ya lu semua dengerin gue. Ya, sekarang kita nih masing-masing semuanya introspeksi diri. Apa salah kita? Gitu. Ada apaan ya? Gak ada apa-apa, Yang. Mosok. Oh, ora iki mesti ono rahasia iki. Yo. Hah? Hah? Ono rahasia apa? Jadi mbak, nggak usah ikut campur. Urusan laki-laki kali, iya nggak bang? Iya, apalagi Mbak Muna. Loh, kenapa aku tahu? Ono apa? Ora ono apa-apa dah. Oh, kok aku meneh kowe iki piye to? Terus, oh terus. Tadi si Ian, terus lu sekarang. Goreng terus, berantakin aja, terbalikin ini meja. Terus saya bang nyalain gua. Makanya dong Ayang, kalau ngomong tuh dijaga tuh. Iya Yang, aku akan jaga omongan seperti aku jaga hati kamu. Udah. Nih, cewek-cewek mendingan sekarang buruan siapin makanan. Ntar emak keluar belum ada apa-apa. Wah, urusannya beda nih. Oh iya yo. Oh. Ayo Siti, let's go. Ya lama-lama ya, Yang, ntar aku kangen. Pret, gua sikat ada lu nih ntar. Ada lu juga noh, noh. Yang, I miss you. I miss you, I miss you. Ya, nih sekarang tebak. Ini binatang apa? Kucing. Kucing. Nah, kalau itu kucing dapur. Sekarang Kong mau tanya nih sama Bang Memet. 17 kali 17 kali 8 kali 3 kali 4. Aduh! Tangan Memet kejepit kaki Engkong. Nggak sengaja kejepit kali. Sama aja Engkong. Bang Memet. Apaan? Monyet kakinya ada berapa? Nah, kalau itu tanya Engkong. Ngapa lu nanya sama gue? Emang gue monyet? Udah. Sekarang kau mau tanya, siapa di sini yang mau makan? Saya. Dek, tempe makan, Dek. Makan, ayo. Cang, anak-anak. Ayo. Ayo kumpul makan, berisik. Pada gas nggak sih? Kok emak kecium gas gini sih? Iya. Bau gas siapa ketut nih? Bukan gitu. Ini siapa nih yang abis masak kagak dimatiin? Ayo siapa yang terakhir masak? Ini buktinya sampai bau gas begini. Enggak kok, udah kita matiin kok, Mak. Udah ya, udah dimatiin. Aduh, ya Allah. Gimana sih itu ceritanya? Aduh, kok meledak? Astagfirullahaladzim, apaan tuh? Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Hancur dah. Dapur emak itu, aduh, gimana tuh? Aduh, kerjaan siapa ini? Mak bisa marah nih. Aduh, gua nggak tahu dah, kagak ngerti dah gua mau ngomong apa. Berantakan. Ini kerjaan siapa nih? Nenek teh, Bang. Istri lo kali, Bang. Istri lu kali pada. Istri lu. Ya Allah. Gua bilangin mana dah, gua bilangin mana. Tapi jangan sampai bilangin hati-hati deh. Aduh. Udah, gua kasih lo, Mak. Bang. Aduh, gimana tuh? Gimana, gimana? Gas meledak, Mak. Aduh, ya Allah. Terus gimana? Udah, Bang, udah. Emak tenang, udah nggak ada apinya. Ya, gasnya udah nggak nyala lagi. Cuma dapurnya emak berantakan, Mak. Aduh, astagfirullahaladzim. Tadi siapa tuh yang ngaku udah matiin? Saya nggak buka. Buktinya apa yang meledak nih? Gas emak. Tadi Rina duluan, Mak. Tapi ini nih habis itu Rina tadi habis Bini Rina. lu. Bang, orang Gimana sih, Mak? Jadi emang abis Munah pakai udah dimatiin, Mak. Terus dipakai karo Dina, karo Siti. Oh, tapi abis Dina, Mak, ini yang pakai nih. Siti. Aduh, udah. Lu mantu gua cantik-cantik pada jago ya nunjuk-nunjuk aja, main salah-salahan terus salah paham gitu, iya? Sekarang ngaku siapa yang terakhir make? Ini buktinya gas gua sampai meledak. Ntar kalau sampai rumah ini yang meledak gimana kebakaran? Ya habis lah, Mak. Rumah mbok gua lu. Waduh. Met, Mak lagi ngomong nyaut aja ke petasan lu. Udah. Ini pelajaran ya buat semuanya nih ya, mantu-mantu emak. Siapa aja yang make kompor, langsung matiin. Ataupun kalau ngeliat tuh kompor nyala, matiin juga, jangan pada ngiri-ngirian. Ya bukan yang ngiri-ngirian, Mak. Mungkin kita lupa. Untung bukan kamu yang ngomong. Diem apa? Minta maaf nyambut aja lo. Ya udah, Mak. Kita minta maaf. Minta maaf, kebiasaan lu pada. Udah, Mak. Kan yang lain udah pada.